przywitamy się tak, jak się tradycyjnie witało na Górnym Śląsku. Szczęść Boże. Szczęść Boże. I jak się czujesz w ogóle? O tak, do wieku. Do wieku. Do wieku. Czyli dobrze. Jak to jest, że że niedawno jeszcze była susza, potem powódź, teraz zaś są susze? Zmiana klimatu, jest, nie ma o czym mówić. Zresztą już teraz wszyscy o tym oficjalnie mówią i to już tego się nie da ukryć. A jak ty sobie radzisz I tak może. z upałami? Pijesz wody Na dużo? razie znoszę wody. Właśnie, że nie, to robię źle, bo powinienem pić więcej. No. Tak jak Trzeba. mówią. Ile? Półtorej? No 1,5 litry, nawet do 2 litrów No. w czasie takich upałów. I to jest prawdą, no należałoby tak robić, ale ja to w ogóle, nawet jak przecież jeżdżę rowerem, codziennie wyjeżdżam, No. to zapominam, niedobrze. nie wezmę i później w sklepie kupię i potrafię tą butelkę wody przez 3-4 dni wozić i nie wypijam. To niedobrze. Bardzo źle, to jest bardzo źle i powinno się to robić. A dzisiaj chcę taki temat poruszyć. Dawno żeśmy nic nie nagrywali o dzieciństwie, bo wiadomo, że to dzieciństwo dzisiejszej młodzieży, a już nawet młodszych ode mnie się całkiem różni czasem od tego, jakie ja miałem, Zupełnie. a twoje. Także i Zupełnie. może tak na początku, jakie są takie w ogóle twoje pierwsze wspomnienia gdzieś najdalsze? Znaczy z dzieciństwa, Jako dziecko, no. wspomnienia. Zresztą to były po prostu zabawy. Też żeśmy się bawili, tylko że to były zabawy zupełnie inne. To nie były zabawy takie wyszukane. Po prostu, no, co było naszym marzeniem, naszym szczytem, cośmy się bawili. Proste taki patyk, obręcz z koła, czy z wózka, kulanie czy z rowerowego. felgi tak zwane. Kulaliśmy to, prawda? Aha. I to urządzaliśmy zawody tutaj na ulicy, a że Fałata jest długą od w tej chwili tu od Karczewskiego do Woźniaka, więc na tej ulicy te zawody odbywały się. Było to bardzo fajne, to nas fascynowało. No to była zabawa. Później co było? Chowanego. Chowanego. Mhm. Przecież tu za naszym blokiem, tutaj na trawniku, był wybudowany schron przeciwlotniczy, który w tej chwili tam góra została ściągnięta, a dół jest zasypany trawnikiem. Tośmy przecież tutaj się chowali, wchodzili, rodzice krzyczeli, żeby tam nie wchodzić, nie chodzić tam po tym, no ale jednak to wszystko ciągnęło nas tam, co to tam jest w środku i to tych schronów tu było więcej, bo to praktycznie były Pod przy kościołem jest tutaj na kościół. ulicy naprzeciw Duży pawilonu, jest. Po za drugiej ulicą stronie- Grabową były 2 schrony. Także tak po prostu to było budowane i to nas tutaj ciągnęło i fascynowało. Później cośmy robili? No już nie mówię o tych procach, prawda, to się robiło, strugało się te patyczki takie w kształcie litery Szlojder V, tak zwany. takie szlojdry po z gumką śląsku. i z tym. To już było troszeczkę takie łobuzerstwo, bo to można było tym, jak ktoś niefortunnie tym się bawił, to mógł i oko. zrobić krzywdę drugiemu. Aleśmy to robili, to wszyscy mieliśmy. Wszyscyśmy to mieli, zwijane te gumki. Oczywiście to się chowało, bo to w domu można było za to dostać lani, bo to rodzice przestrzegali przed tym. A później no różne były takie, robiliśmy przecież z puszki, drut, dziurki w puszce, no i na jesień liście się tam, prawda, te takie Aha. karbitki, to żeśmy tym żeśmy kręcili, tym żeśmy tutaj na podwórku kopcili, a już później w ogóle ktoś wpadł na taki, wiem, idiotyczny pomysł, bośmy to, jak się zakręciło, to się rzucało w powietrze. Aha. A najbardziej to było efektowne wieczorem, bo jak to na kilkanaście metrów do góry leciało, No. to było widać w tej puszce ten żar się sypał z tej puszki, no i to była cała atrakcja i frajda i po prostu. Albo tuśmy grali, no piłka nożna, no wiadomo, chłopcy, dziewczynki się bawiły w co innego, ale myśmy też i w te klasy grali, zresztą te klasy i do dzisiaj są. Są. A tuśmy grali w piłkę, tu nie było przecież tego trawnika, nie było bramek, tylkośmy strzelali. Bramką była okienko z piwnicy, to podwójne. Aha. Po tamtej stronie i tu. I po prostu bramka była zaliczana wtedy, jeśli się strzeliło w to okienko piwniczne. No i, a chowanego tośmy tu się gonili chowaliśmy się po całej dzielnicy. Także mówię, takie zupełnie A jak proste, niewyszukane. jak przynosili karbit z gruby, No to strzelanie. przynosili, tośmy było. strzelali, to na Wielkanoc. No to puszka po prostu, ten karbit się wkładało do tej puszki. To puszka musiała być takiej wielkości, jak to teraz są tam z fasolki takiej, Aha. prawda, i to, z przykrywką. Tam się to po prostu
zalewało odrobiną wody, nie za dużą, tylko troszkę wody i to ten karbid po prostu zaczął pracować, zaczął puchnąć. Gaz, to było też bardzo niebezpieczne i to rodzice tutaj na wszystkich krzyczeli, bo nogą się to przyciskało i zapałką się podpalało i to wtedy eksplozja była tego wieczka z tej puszki, to leciało. Ale to był huk taki dość głośny. Zresztą to wszystko zależało od tego, ile tego karbitu tam się do tej puszki dało. No, A jak na przykład były, jak pamiętasz, odpusty, jak były kiedyś stare? no, odpusty to były, to zresztą chodziło się, to rodzice z nami chodzili, przynajmniej ze mną. Zresztą tu z każdym jednym z podwórka to się szło i coś tam zawsze rodzic kupił, ale jeszcze większym marzeniem było, żeby w ogóle przejść przez ten odpust i popatrzeć na to wszystko. A tych rzeczy, tak jak i zresztą podobnie jak i dzisiaj, zresztą chodziłem i z tobą, zawsze coś z odpustu musiało się po prostu kupić. No. Ale to Musiało być. kiedyś jak był odpust, to było takie większe, takie święto prawie, Praktycznie nie? przecież odpust, teraz to już troszeczkę tak zanika, ale to się powinno mimo wszystko jednak w domach kultywować i tego pilnować. Przecież odpust to jest święto parafii po prostu. Imieniny W parafii, takich, mniejszych, w ten w sposób. takich mniejszych miejscowościach, na przykład w Radzionkowie, w Piekarach, to dalej się goszczą Przecież ludzie, rodziny przychodzą. Przecież ja to pamiętam jeszcze jak za rodziców, mama tam z Kresów była, prawda? Aha. Ale tutaj rodowici Ślązacy, którzy tutaj mieszkali, a myśmy tu wśród nich mieszkali, zresztą bardzo porządni ludzie. Więc oni to kultywowali, to było zupełnie odpust, to tam było pieczone ciasto, przecież pieczone ciasta, chodziła się cała rodzina, obiad był, prawda, no wiadomo, ta rolada, kluski, prawda, to było święto, w domu było święto. A tak ogólnie to się mówi, że to jest święto imieniny parafii, no. Także to było, to było bardzo, a później to zaczęło zanikać, bo przede wszystkim te rodziny tych autochtonów, którzy tutaj mieszkali, to były tu z bliska, bo to były z dzielnic z Bobka, z Sząbierek, z Radzionkowa, to przyjeżdżali, jak to się mówiło, do ojców. A jakie bo jeszcze były takie atrakcje, na przykład też w Parku Miejskim w Bytomiu, nie? No to się chodziło. Były Chodziliśmy. niedźwiadki. Przecież tam było to ogrodzenie, taki ten skalnik, gdzie tam było to ogrodzenie, tam był niedźwiedź, nawet nie wiem czy nie dwa były, tak, i tam jakiś tam wąż był. Także to było takie mini zoo było i to była atrakcja naprawdę Bytomia. No i ta osławiona Góra Miłości, bo to tam było przy tym, gdzie to teraz jest tak ładnie odrestaurowane i zrobione. Więc to tutaj w Bytomiu było. To było i to było atrakcją. Oczywiście w niedzielę to tam zdjęcia na ten taki kucyk, tam pan chodził z takim kucykiem, miał aparat ten taki duży, prawda, z tą taką przykrywą, proszę tam raz, dwa, trzy i on to ściągał i robił zdjęcia na takim kucyku i to, zresztą ci pokazywałem tam na takim kucyku, mam to zdjęcie zrobione. No, Czyli generalnie dzieciństwo było ale szczęśliwe. dzieciństwo było fajne, było po prostu proste, niewyszukane, ale było takie szczęśliwe, no. Takie nie zastanawialiśmy się nad tym, czy tam ktoś ma może lepiej, czy coś może tam niektórzy mieli, ale tutaj z tego mojego otoczenia to byli po prostu wszyscy, jak to się mówi, równi. No a później w ogóle marzeniem każdego z nas było mieć rower, no rower był, w ogóle to było marzeniem było, no. Zresztą w ogóle telewizor, no telewizor był jeden w ogóle tutaj w dzielnicy, to miał go tam kolega na ulicy Grabowej, tośmy się wszyscy tam w czwartki zbiegali i to pamiętam jak dzisiaj to puszczali, w czwartek była o 20 Kobra, ten teatr Kobra był puszczany i tośmy się na to, tam przecież u niego w pokoju to siedziało 20-30 osób i dorośli i to buzie rozdziawione, no telewizor, a żeby jeszcze był kolorowy, to na to był przyklejana na plastrach takich ta płytka taka kolorowa, plastikowa i to był telewizor kolorowy. Na rower później dostałem od rodziców. To marzenie moje się spełniło wielkim wysiłkiem, wielkim trudem, ale wiem, że rodzice mi kupili ten rower i po prostu miałem ten rower. Zresztą jest nawet takie a propos jakim bogactwem był rower, jest takie przysłowie śląskie: w tom około, tym mo dupa goło. No. Także to było coś To takiego. był wydatek bardzo duży. Wiem, że rodzice na to składali i to, bo widzieli, że to było moje marzenie. Ja tam za bardzo za tym nie biegałem, bo w domu było po prostu cienko, licho było, no cóż no. Mama przecież
Moja mama była krawcową, to wtedy dorabiała, krawcowała na maszynie, a tato jako żołnierz 1939 roku później po prostu pracował jako urzędnik normalny w biurze, biurokrata, no więc też mu tam, to się mówi, zarzucano wiele rzeczy, że nie poszedł czy na dokę, czy tam, prawda, ale każdy po zakończeniu tej kampanii wrześniowej się rozszedł i każdy zrobił to, co chciał, no więc jedni poszli w lewo, jak to się mówi, drudzy w prawo. I tato pracował w Katowicach, także w domu było, no było cienko, ale zawsze było schludnie, czysto, wyprany, wyprasowany, wymaglowany. Przecież pamiętam za chłopaka, to już teraz tego nie ma, magle były. Tośmy z mamą biegali, zanosiłem przecież w koszyku z wiklinowym. Zresztą przede wszystkim pranie, od tego należy zacząć, jaka pralka. U góry była pralnia, nie było tej dobudówki, tylko była pralnia, w której stały bali i był duży, potężny kocioł. Tam się tą bieliznę gotowało, później mama to krochmaliła i na tej tarze ręcznej, prawda, to było prane, suszono na strychu. Późniejśmy to naciągali w ten sposób, tak się to wpierw tak się ciągało, rozkładało, prześcieradła poszły, to wszystko, a późniejśmy biegli z tym, z mamą chodziłem do magla. Magiel był tutaj na Nawrata i tu był drugi, tu na Woźniaka, tam gdzie Andrzej mieszkał, to tam był drugi magiel. Tutaj ten był elektryczny, więc był droższy, tośmy tutaj nie chodzili, ale chodziliśmy tam, bo tam był ta potężna trumna drewniana, była na korbę, no więc ja kręciłem, a mama te wałki wkładała pod to. Zresztą każde pranie później było tą farbką płukane w tej takiej farbce fioletowej, prawda, i to teraz już się tego nie robi, już nie ma magli, nie ma już nic i ludzie to zaprzestali. No. A jak pamiętasz czasy szkolne? Do przedszkola chodziłeś? Do Przedszkola? przedszkola, tu Tu chodziłem, chodziłeś do... tutaj, To jest polsko-japońska tu gdzieś polsko-japońska szkoła. No i tutaj ty też chodziłeś konwikt tutaj. tak zwany. Do konwiktu, tak. To wtedy prowadziły to siostry. Tu była sala, duża taka sala, później była kaplica taka, to myśmy, jak nabożeństwa majowe były w maju, tośmy tu wszyscy biegali tutaj do tej na nabożeństwo na majowe, a przychodził z parafii, to z Piekarskiej ulicy, tu ksiądz odprawiał mszę, tam raz w tygodniu była to odprawiana i tuśmy wszyscy dzieci tuśmy biegali właśnie do tej A potem do podstawówki, do piątki. do piątki. I jak wspominasz szkołę? Nauczycieli? Nauczycieli, ja wiem, bardzo fajnie, nauczyciele byli fajni, tylko myśmy byli łobuzy, więc Aha. po prostu, zresztą każdy patrzył, żeby jak najszybciej zwinąć tornister, wrócić do domu i zaraz ruszyć na dwór, jak się to mówiło. Uciekaliście? Nie, tego nie było, bo to pani zaraz przywołała rodzica, wpisywała w notesik tam, miało się w tornistrze, mama codziennie albo tato, to więcej to mama się tym interesowała. To zaraz to przeglądała, czy tam nie ma jakiejś uwagi i ja tam miałem uwagę, ale taką o dziwną, bo zachowanie to nie, tylko po prostu robiła mi śniadanie, pamiętam to jak dzisiaj, robiła mi śniadanie, miałem zawsze śniadanie do szkoły, którego ja nie zjadałem i to śniadanie rozdawałem w szkole. Aha. I to się stało do tego stopnia niepokojące, że w taką popadłem anemię, że poszliśmy do lekarza z mamą Aha. i lekarka zadecydowała i mówi, że byłoby bardzo dobrym, tylko jak to zrobić, żebym wyjechał nad morze gdzieś po prostu, na taki jeden, drugi turnus przez rok czy przez dwa, bo się okazało, że do tego wszystkiego na pewno też było jakimś takim może nabytą chorobą, ale do tego wszystkiego spowodowało to, że ja nie jadłem po prostu. No. I zanosiłem, tak było, właśnie zanosiłem do szkoły, rozdawałem to kolegom i wracałem, mama była bardzo zadowolona, że zjadłem, prawda. No, ale to się okazywało, że tutaj ze mną było źle, ale i z tego wyszedłem. No to dobrze. A tak właśnie konkludując, to jak Ci się wydaje, czy te dzieciństwo, na przykład jak obserwujesz gdzieś dzisiejszą młodzież, takich w wieku Nie, od 10 lat, kilkanaście lat. zupełnie było inne. To było zupełnie inne. Ale czy i można powiedzieć, że któreś jest lepsze, a któreś gorsze? Nie wiem, bo nie znam tego dzieciństwa, bo nie byłem. No, to ja pamiętam swoje, ale to było zupełnie inne. To była prosta zabawa, to było takie, ja wiem, spontaniczne, to nie było takie. Bawiliśmy się i z dziewczynkami, i z koleżankami.
prawda, więc to było zupełnie inne. To była, krótko, to była taka prosta zabawa. No dzisiaj przede wszystkim dzieci z A technologią teraz, są od małego. a teraz wiadomo, że jak już ma jednego tam smartfona, tableta i tego już jest w pierwszej klasie, zresztą praktycznie można nazwać się dziecko w tej chwili rodzi z telefonem komórkowym i z komputerem, no więc o czym ja w ogóle nie miałem zielonego pojęcia. Zresztą nawet i do dzisiaj ja nie mam telefonu komórkowego, bo jest mi niepotrzebny po prostu. Mam stacjonarny, czy mamy stacjonarny i to mi wystarcza. No więc, ale w tej chwili mówię, że to zupełnie inny świat, no to nie ma w ogóle o czym mówić. Także- Zresztą jakieś podarunki na komunię, Aha. czy coś takiego, no to przecież pamiętam, tato, dostałem zegarek na rękę, to też było takim w ogóle ewenementem, ale tato dostał talon w pracy na ruchle, ruchle to były niemieckie zegarki, Aha. prawda, i dostałem taki zegarek na komunię. No a przecież teraz komunia, no to kucyk, no wręcz może już będzie nawet i samolot za jakiś krótki czas. No bo No jak kogoś stać. jak kogoś stać, to czemu prawda. nie. Ale to zupełnie jest, ja wiem czy to, ja mówię o sobie, czy to jest dobre, nie wiem. W każdym razie tamte czasy, a to jest zresztą tak jak powiedziałeś, no, lata płyną, czas jak rzeka i to w ogóle się wszystko zmienia, no, to nie ma w ogóle o czym mówić, no, także to. W każdym razie zobaczymy, jak to się będzie wszystko A przecież później rozwijało. nawet jak byłem chłopakiem starszym, to ten rower miałem, jeździłem i dzisiaj byłem na basenie naszym krytym i spotkałem kolegę, który tutaj mieszkał opodal. Józef ma na imię, nazwisko tam nie ważne. Ale już go tu widziałem kilkanaście razy. On mieszkał 36 lat w Niemczech. I ja mu dzisiaj, on się tak mnie przyglądał, jakbyśmy się przybierali, ale w końcu ja do niego podchodzę i mówię: Józef, ty się mnie tyle przyglądasz, że tak oczy wybałuszył, mówię, ty się nie zmienił nic oprócz tego, że masz białe wąsy. Ja mu mówię, czy przypominasz sobie taki przypadek? No. Bo ja tym moim wspaniałym rowerem, który miałem, wybraliśmy się na wycieczkę. Meta była wyścigu pokoju w Opolu. Aha. I myśmy sobie pojechali w czwórkę, 4 tu kolegów do tego Opola. I w drodze powrotnej i on mi wymienił tą miejscowość, w której mnie potrącił motocykl na tym rowerze. Oczywiście rower skasowany, a ja wylądowałem w szpitalu w Strzelcach Opolskich. Rozwaloną głową i złamaną ręką. I on to, ja mu to mówi, i zaraz sobie wszystko, on mi mówi, że wracał samochodem z nadmorza i przejeżdżał właśnie tą trasą i mi podawał to i Zdebsko, czy za Opolem w kierunku Katowic. No i tyle miałem ten rower. Już drugiego później mi nie kupili. I co? I Przede wylądowałeś... wszystkim to było wszystko bez wiedzy rodziców. To było najgorsze. Aha. No możesz sobie wyobrazić, jak o północy my nie wracamy tymi rowerami. Ale nie było komórki za Mama w oknie z ojcem wyglądają, no dostawali obłędu. A do tego wszystkiego przychodzi z komendy policjant po północy, dzwoni państwo Wilgowie, tak. Wasz syn miał wypadek, w Strzelcach Opolskich leży w szpitalu. Taka lakoniczny meldunek, no więc teraz miał wypadek, no czy jest ciężki stan, czy w ogóle jak to wygląda. Tato zaraz rano przyjechał tam do Strzelec Opolskich, do szpitala. Oczywiście bury nie dostałem żadnej, bo już byłem sam poturbowany, więc... Ale to bez wiedzy rodzicówśmy pojechali. Zajechaliśmy piorunem, szybciutko, no bo ileż do tego Opola jest, no. To No. jest 60 km. No. To nie były żadne rowery wyścigowe, to były zwykłe rowery takie, prawda. Aleśmy sobie dali radę, zajechaliśmy i już wracaliśmy. Oglądaliśmy ten wyścig pokoju, bo tam była meta na stadionie w Opolu. No i skończyły się te zawody, a myśmy wracali. No i taki mi się przydarzył. Oczywiście już rower skasowany, no i już do końca, jak byłem z rodzicami, to już o rowerze w ogóle nawet nie śmiałem wspomnieć. Bo... Dobrze. To jak nam znowu przyjdzie jakiś temat do głowy, jak to się mówi, to coś nagramy. To A bardzo fajnie. tymczasem, jak to się mówi, pysk. Pysk.